Somebody shout, the apostle is in the house. Somebody shout, the apostle is in the house. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Can you touch three people and say, it's happening, it's happening, it's happening. It's happening, it's happening, it's happening. It's happening, it's happening, it's happening. Something big is coming. Something beyond is coming. Something spectacular is coming. Hallelujah. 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 Let's welcome our Father, Masamkele utata wethu. Apostle Galiwe. Upostile uGaliwe. Beka sonke. Ngiyakuthanda Moya oNgcwele, Moya oNgcwele, Moya oNgcwele. Ngiyakuthanda, Moya. Hallelujah. Hallelujah. You may be seated. God bless you. Siyambulela once again uThixo ngokusivumela kwakhe uba sibe lapha. Siyambulela kakhulu uMoya oNgcwele osithweleyo endleleni. Sibe lapha e-LCC. This is my second home. Amen. I'm blessed to be here. Amen. Ndibulisa bonke abefundisi abakhoyo, ndibulisa bonke oomama, ndibulisa bonke ootata, ndibulisa abantu abatsha bonke egameni likaYesu. Amen. Ndiyaxolisa kakhulu ngofika late. Ndine-revival eMpintsho, so sithe xa siphuma kwi-revival I had to go and change eDuncan Village, ndizotsho apha. And then ndiyaxolisa again uba xa ndigqiba ushumayela ndizogoduka, because sine-funeral ebandleni, sine-anniversary ye-branch eMooiplaas, so ndinezo commitment this morning. Amen. Amen. Andithandi uba ibe ngathi ndiphakamile or ndifike late, ndahamba early. Amen. Ndiyaxolelwa. Amen. Masibone izwi kuMatthew chapter 5, sofunda verse 8 yedwa. Mandibulela kakhulu ku Pastor Philani Ngcongo for giving me i-platform yoba ngaba ndibe lapha. Enkosi tata kakhulu. I don't take this for granted. Amen. Igama lam ndinguZolani, ndinguGqaliwe, ndinguSamuel, ndisindisiwe. Izono zam zixolelwe, ndingumntwana kaThixo, nditshatile noluthando. Thixo siphe abantwana ke ababini, uRema noKletos. Siyahlala eMdantsane kwa-8, ndikhonza e-SWRC eDuncan Village. Ndiyathanda ukuyithetha ndithi ndingu-keyboard player wase-SWRC. Amen. Ndihlala kwa-3695 kwa-NU8. Amen. I think that's enough. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Bendicela ngesiXhosa. Verse 8. Banoyolo abahlambulukileyo intliziyo, ngokuba bayakumbona uThixo bona. Ikhona enye iversion engathethi le ithethwa leya. Uba ikhona ngicela undifundele nje. Babusisiwe, verse number 8. Yes sir. Babusisiwe abantliziyo ezihlanzekileyo, ngokuba bayakubona uNkulunkulu. Ngicela uthandaze tata. Baba, izwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele ebusuku namhlanje linguwe, liyaphila, linamandla uNkulunkulu wethu ongcwele. Libhodla amalanga bomlilo uNkulunkulu wethu ongcwele, Baba wethu namandla. Labonakala uNkulunkulu wethu namandla naseGadeshi. Labonakala uNkulunkulu wethu naseLebanoni. Alishintshi uNkulunkulu wethu, kuseyilo ke Baba namhlanje. Egameni nangegazi lenkosi yethu Jesu, Baba, siyathoba ke uNkulunkulu wethu ongcwele. Ngeke yakisamile phambi ngobuso bethu. uNkulunkulu wethu namandla, vula indlebe zethu. Lola inhliziyo zethu uNkulunkulu wethu ongcwele. Lolela izwi lakho namhlanje ntambama. Egameni nangegazi likaJesu owaseNazaretha, amazulu ayavuma ukuba wena inkosi yamakhosi. uNkulunkulu wethu, ezwini lakho Baba wethu ongcwele liministe enhliziyweni zethu nasengqondweni, ngegama lenkosi yethu Jesu wasifela. In Jesus name siyabonga Jesu, amen. Amen. Maniqale kwindawo ethi it's hard for me to preach, so I will just be myself. Amen. The thing endisokolisa kakhulu, I've been praying about it, and it seems as if I'm losing in prayer. I've been praying to God, but Lord, up until when will I stop being afraid to preach? Amen. I became a pastor at the age of 23. I'm 33 years now. But qho ndiceliwe uba ndiyoshumayela endaweni, I'm just so scared. So please bear with me. Amen. Ndizawuswabuluka wena as ndiqhubekeka. I don't know number mhlawumbi izawuphela nini, or when will I be delivered from whatever that is happening. But ndine-problem. Amen. Uzayiva ivoice yam izotshintsha as. Amen. Yeah. Ngifuna ukuqala kwindawo ethi umfundisi akanikanga le title, akanikanga anything, so zawuthetha ke le nto ndiyipreparileyo. Amen. Because kuthiwa yi-impartation night, okanye night of impartation. Yes, into enye nento enye into enye. Soqala kwindawo ethi if your prayer cannot move your heart, your words cannot move the next person. Amen. If you claim to have a light and your light does not shine to someone who is in darkness, then you don't have a light. And if you claim that you are a prayer warrior, then your prayer does not affect the atmosphere, then you are playing warrior. Amen. And if you claim to have money and your money cannot change somebody else, you don't have money. Amen. Whatever that you are must benefit somebody. That is the heart of God. Amen. If I say, ndithatha le tawuli ndiyifake emanzini but iphume isomile, that means that amanzi aluze amandla awo okuba ngamanzi. Same as if you are a Christian and yet you cannot demonstrate, one, the power, the character of God, then you are indeed not a Christian. Amen. Igama elithi Jesus Christ lithetha anointed savior. Then thina kuthiwa sizi-Christians, meaning anointed, saved. Sithanjiselwe ukusindiswa. Ayonto eqala ngoku le ngosikusindiswe. There is a predestination. Amen. That is why if you read Isaiah 49 verse 1, and then you read Jeremiah 1:5, then you read John 15:16, Galatians 1:15, Romans chapter 8 verse 30, it says the same thing. Abo wabaziyo ngenxa engaphambili. So ubuKristu bethu ayonto yangoku. And ubuKristu bethu nje ingeyonto yangoku nje asizosokola to change the world, because it is something that has been long there. Amen. Kahle kahle ukusindiswa awubulaleki. Amen. And ungabulaleki nje, you don't depend on your strength to live a holy life. Amen. My calling is clear. As I always explain, I'm called for peace and holiness. Nothing else. And if my peace cannot melt whatever that is troubling you, then I'm not a man of peace. If my holiness cannot affect ukungcola kwakho, uzifilishe uba you need holiness, that means my holiness is in vain. Amen. Now tonight, by the grace of God, I want to share Elvesi, because we say it is an impartation night. Amen. Impartation, to impart, it means to communicate, it means to convey, it means to transmit, it means to talk out, it means to come out, it means to declare, it means to decree, it means to legislate, it means to offer, it means to relate, to proclamate, it means to relay, to give what you have to someone who does not have. Amen. And then in the Bible, ichazwe i-impartation kathathu. Zintathu indlela impartation echazwe ngazo. If you read in the book of 2 Kings chapter 2, 11 to 14, the Bible gives us the story ska Elijah no Elisha. And the Bible pha ithi uElijah xa ezawuhamba uthi uElisha, ukuba uthe wandibona uyoba njalo. Now the word there lophulwe i-English, because i-Greek ne-Hebrew ina 12,000 words. Whilst i-English ina-6000 words, so amanye amagama ayatyiwa xa efika kwi-English. Elaa verse liphaa kuverse 11 elithi uba uthe wandibona, ithetha ukuthi in Hebrew, if you see as I see, you will receive.